Ro do tulang nuaeng, adong do dongan nami di huta, anggo urusan on sahat do di ulaon i, iboto nami adong do di huta. Asa pintur ma parlangkaon ni halak lae dohot ito, sian on borhat laho tu bona sauli, Tuhanta ma na mandongani hamu, sahat ro di hana ate lae da. Dison, amang ma na manggohi. Jadi, mungkin hampir sarupa do na dipasahat ni anggia on. Nah, jadi mungkin pasahaton nami ma tong ma hampir songon i. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, ala boi apala di sadari on, hita di bagasan hahipason, songon i ma di las ni roha, dan songon i ma dilehon Tuhanta tu hita angka pasupasu tu hita be, dohot tu keluarganta be. Jadi i ma nangkin nunga mardalan ulaon partumpolon, i ma sude i tu mardenggan, i ma alani pangaleon ni Tuhan tu hita dohot pasupasu ni Tuhan tu hita. Jadi i ma songon tu laengku ma on. Laengku, i ma tadi do lae, dipatudu hamu do tu hami, i ma dipasangap hamu do tulangmuna. Jadi i ma parrohna tu jabu, i ma patandahon na holongmuna tu tulangmuna, i ma lae ito. Jadi songon i pe tu lae nami calon pengantin, calon pengantin ya, jaga hamu ma kesehatanmuna, asa boi annon di ulaon i di Medan, boi hamu sehat-sehat, jadi boi mengikuti ulaon i dengan denggan. Nah, jadi na mangihut muse. Jadi songon i pe annon halak laengku dohot ibotongku, songon i pe dohot angka keluarga besar na naeng borhat tu hita tu Medan an. Jadi sai Tuhanta ma na mangalehon kesehatan, angka sude angka pardalanan didongani Tuhanta ma sahat tu Medan sehat-sehat. Jadi songon i pe annon ulaon i disan, sai Tuhanta ma na patulushon dari awal dohot sampe akhirna, i ma di pamasumasuon dohot di ulaon adat. Nah, songon i ma. Jadi dison hami on na marpinodohon, mungkin tandai ha adong naeng pasahathon. Songon sikap ni ulos manang na parubah ni holong, boi ma dipasahat annon. Nah, songon i ma hata sian hami ito, laengku dohot bere nami, sian tulangmuna. Baen hamu ma musik, amang parmusik, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ya, ya.